rahmatullahi wa barakatuhu. BBC r hóbor mutallek arekkán hóbor asé, zibá Gaddafi accíl Libiyar íbar fua, íbar de pablike mari félaiye garir giyaror tuliyaré foila, onora zano. Íbar fua zibá Saiful Islam accíl, íbare de asé ziyolottú neelai 10 bosórolla buli ekkán kanun banail de, Gaddafir honó ekna guccí elekconor mazé tíyai no faribó. Yá 10 bosór zettór mazé farai giyé goi, yíanolla buli Saiful Islam elekconot tíyaibolla buli aré de asé giya goijjé, búçor mazé tíyaibolla. Toi héçe adalotor mazé diyé ze tará búçot tíyaibolla sar, Saiful Islam ehón búçot tíyaile óde bút faibó de, yían dahá zar óit fare, yá no óit fare, yá ekkán hotá no maiyér. Toi adalotor mazé diyé ziyónor bútottu táiyore, adalote hoódde mujrum hoódin honódin búçor mazé tíyaiyore ractri gorí no faribó, president, prime minister boni no faribó en hoódde. En hoiyaré adalotottú de asé mustarod goijjé Gaddafir fua zibá Saiful Islam accíl, híbare íbaye búçot tíyai no faribó en hoiyé. Libiyar mazé yá sammottu elekcon óibo. Yían BBC r hóboroto hoiyé, bout zagato hoiyé. Hás gorí de asé eçe kanun, zeéñtte Gaddafire mari félail, yá ín kanun banail. 10 bosór baade Gaddafir gobil ók, oinno zon ók, búçor mazé tíyai faribó de, 10 bosór bútore. Toi 10 bosór furai giyóre ar Gaddafir fua zibá accíl íbaye de asé elekconor mazé tíyaibolla buli komishinore diyé de eçe, komishine yían adalotot tulí diyé. E adalotottú fáisala goijjé de mujrum hoóde íba decór baccá boni no faribó, decór president, prime minister boni no faribó, en hoiyaré de asé adalotottú de asé yíanoré mustarod goijjé, mustarod mani yían háric gorí diyé. Gaddafi hoilé Libiyar mazé añárar manúic 20-40 zon training uddá dil. Gaddafittú de asé siyasot asé, ta beca beci tojurba asé. Ekkán ham asé de beci guccá. Tuáñra Libiyar koum loiyaré no bazo, no taluk no goró, añára goijjí. Kintu tuñí eçe giyó niki no, añí beci Libiyar maincór loi talukat goijjí, beci guccá ola manúic. Libiyar manúice beci naforot goré, guccá ola beci. E Gaddafi endilla accíl de, siyasot ola manúic, beci guccá ola manúic. Ze maincóttu guccáre kontrol gorí no faribó, sobor gorí no faribó, manúic ín koum ín honódin kamiyabit zai no faribó. Kiyólla sóna tuáñra? Eçe dui part ói giyé goi. Holifar ek part ói giyé goi, ar part dimokresi sóiya ói giyé goi. E tará tará maramari di aijjó foijjonto soler diya. Eçe bútore de asé Turkiyar militari aniyaré de asé, e difa goríbolla raká foijjé, ziya ya hókumotot asé de ítarar. Hétolla guccá, guccár name haram, honó keda, honó decór manúic, honó uggwá elomdar manúic guccá gorédde óile honódin kamiyab ói no faribó. Ín saintis edde, kitab edde, Kuranot hoiyé de hotá. Kitabot hoiyé, Kuranot hoiyé, Allaye hoiyé, Rosule hoiyé, sáhaba keram ókkole hoiyé, duniyar saintis ókkole hoór hotá yían. Hétolla Gaddafittú tojurba accíl, elom accíl, kabel accíl. Ekkán salahiyot no accíl íbattú ki? Sobor goré de yían, beci guccá ola manúic. Íba zodi ói tuáñra dimokresi sódde né, en hoiyaré añí bút goijjum en hoitó buli, íba rastar mazé Saddam, garir Saddamor uore moto no óito, suar mazé uwa faní zaibolla íba sua banai de rastar gorom mazé goli uggwá fiskole boita no óito. Maincór entu neelaiyóre aní baijjai mari ne anno felaito. Hétolla hár há umma sobor goró en hoódde Allar nobi. Ze maincé sobor gorí faribó, manúic íba uñca tokkat zai faribó en hoódde. Hétolla hár ottór mazé honó ekkán mamela aiccé, musibot aiccé, tuáñra sobor goró, Allar huzur wajib en hoódde. Toi hás gorí hétolla beca beci sobor gorá foribó. Gaddafi beci guccá, fuaye yáttu guccá. Zibá ziyolottú táiyore elekconor mazé tíyaito sar, íba yáttu guccá. Ítar oñlot dá haçi félaiye duwa. Kiyá makumar kazir ikká oñl dahái hotá hoiyé de, hókum goijjé de yá oñl duwa haça. Entu táiyore amottú 10 bosór zibá thaim dil, íba furai giyóre elekconot tíyaibolla saádde. Eçe elekconot tíyaibolla no tedde. Tíyaile cáyed bút fait fare, no fait fare, yían Allar hókumor hotá. Kintu Libiyar koum beca beci gár. Maiyafuain gom, morotfuain asé de beci gár ín. Ar Jazairi, Tunisi, o Morocco koum hoóde, Mogoribor koum endilla, morotfuain beci hótara. Tará 40 bosór, 35 bosór óile ek házar sarasari óde beçain loi, beçain loi. Bura hál uddá ar 50 or uore ói giyé goi. Beça mikká, beçain mikká, filmiya 50. A hoi farin. Kiyólla aró duandari gorí de, talukat de, tala hoi fari de. Tará húde húde aré Tunis, Libiyar endilla endilla hokkán zaga asé. Aksoriyot 50% táke de zindigi bór moot foijjó. Añárar koum de macállah bout sobor ola. Filmiya 90, buró fon táke Allar dóre. Ín endilla no, ítara endilla no, filmiya 50 suri zagói. Fuain bodda bodda biya goráiye, fuaindóre biya diye. Ma bilot, baf bilot zagói, kiyá sobor nai de. Íte hondilla Morocco koum en hoóde, ar no fúno añárar koume. E Morocco koum iri, Morocco mani Mogorib. Libiya, Morocco, Tunis, Jazair. Ín 50 or, 40 or uore gile goi, morotfuain ínor demak bicí hótara ói zagói, ítara ziyán buzé yían ekkán. Bicí gorom ítara. Maiyafuain ín bicí kom. Morotfuain ín óilde ziyán buzé sobor nai ítarattú. Etálla Dhoóñr dhoóñr fuaindóre biya goráiye, zer fuain biya di bodda bodda óiyore tará suri zagói beça beçi. Mutallaka ói zagói filmiya, 40, 40, 35, suri zagói de kiyólla sobor nái de. E Libiyar koum endilla. Tar ziyólot diye dóriyaré, Gadafir fuaré íte eçe ol dahár. Ol duwa haçi félaiye. Añí bicí saiyí, tala hoóidde, zekkán ham goríba goró, larái goró, mujahéd goró, sobor goró. Allar Rosule hoóidde motabek solo. Ze zeén hobo houk, thánda bábe goródde óile kamiyab óiba. Gorom bábe goródde óile maraiyé háiba, furan nosole duk faibo. Gaddafi thánda bábe zodi pablikore demokresi gorí diyum añí tuáñrare, eén hoiyaré cúndor gorí zodi ham tolla lami zaito goi, maraiyó no háito, fuain ziyólo no háito, dorbodor no óito, edún manúic cóhid no óito. Aijjó foijjonto larái ekká ma noór. Turkiyar militari eçe 10, 15 házar, 20 házar asé, difrent sistem uddá asé. Turkiyare logiyé de hókumote. Eddá eddá anda mane de, eddá ikká solaile ar eddá ikká sola guli. Gaddafi mosjid yíanote ocánti aijjó foijjonto asé, demokresi ói fare, ar uggúa thaim neli zagói. Kintu zodi Gaddafi sobor gorí ar zodi no moitte, ói demokresi gorí dim, tuáñra hoijja roiddo, beggín cánti táko eén hoitó. Añárar koume cítheri no de, etolla cítheri no de de yíantu mara hái de. Cíthta neri di felaito, bicí cántit táito, douloto basai faitto, ziyóloto ar no zaito, cántit tái faitto, etolla. Dhoóñr maincé golot goillé dhoóñr ói zagói, etolla. Parti tók honó ekkánot golot goijjé de óile bicí luksán ó. Furan nosole duk fa. Libiyar mazé Gaddafi golot goijjé de aijjó foijjonto duk fa de. Hás gorí de asé, yián dukka de Indiyar hóbor ar bicí afsúsor hotá, jeneral zibá accíl, armi staf, íba de asé plane, helikoptar loiyaré zadde, híntu de asé, helikoptar de asé foriyaré 12 zon mara giyé, ar kessú de asé zinda asé, eçe de asé Indiyar zibá jeneral accíl boro, armi staf íba mara giyé, en hoór. Yíanolla bóliyaré de asé Indiyar zedún niki militari boro ókkol asé, endilla de asé praim ministar óite, betere wonji wozire dahili óite beca beci tará afsús zahér goijjé, endilla ham ken óiye en hoiyaré. Aró hoitó saádde zibá niki armi staf accíl, íba de asé bicí bála manúic accíl, bout bosór de asé jeneral goijjé, Kacmiror mazé accíl, endilla bahádur manúic. Híbar de asé bou mora giyé hoór plenor mazé, óde militari jeneral íbar. Te tará 12 zon foijjonto manúic mori giyé goi, militari ókkol foriyaré plen de asé eksiden óiye de eriya. Hondilla eksiden óiye, hontú óiye, yían de asé tará tahkitor sáte saibó en hoódde. Iín óilde politikal duniyar hondilla óiye yían Allah zane. Albotta 12 zon íbar fúañti manúic mora giyé, óde jeneral Indiyar zibá boro accíl armi staf, te híba mora giyé en hoódde. Pakistanor zibá armi staf asé, zibá jeneral Kamar Bajwa asé, íba beca beci afsús goijjé, kiyólla buli hoilé, honó uggúa decór jeneral zodi eksiden óiyaré mora giyé de óile, híbar mazé de asé oinno decór jeneral ókkole de asé afsús zahér goré. Endilla de asé Pakistanor zibá militari jeneral asé Kamar Bajwa, íba de asé afsús zahér goijjé. Kiyólla buli hoilé, jeneral Nadim zibá niki Indiyar Nadim Rawal zibá niki mora giyé, híballa buli ar de asé afsús goijjé, íba mora giyé de Keralar ziyán plene asé, héntu zadde eçe, héntu de asé eksiden óiye en hoór. Ar tofsilor sáte de asé kiyólla óiye de yían muúmikká fúna zaibo. Ar Pakistanor zibá niki plenor, airkraftor, faitar jetor jeneral asé, íba afsús zahér goijjé. Zibá nevir asé, Niyazi jeneral íba afsús goijjé. Kiyólla oinno decór jeneral uggúa moijjé de yíanolla. Pakistanor jeneral de asé fanir óite, hawair óite, meçir óite, tiníwa jeneral beggúne de asé afsús zahér goijjé. Ar Indiyar jeneral íba mori giyé de yíanolla buli, Indiyalla buli beca beci luksán óiye, beca beci ocórmani óiye. Kiyólla? Honó uggúa manúic jeneral sarbes óiyaré de asé, ziín niki kaman dibo, ziín niki militari ókkolore kakui goríbo, militari ókkolore torbiyot taalim dibo, híbar dóilla honó noiya óibo de íba no óibo. Etolla buli duniyar mahér ókkole, duniyar jeneral ókkole hoitó saádde, Indiyalla buli beca beci luksán óiye, beca beci hóti óiye, militari jeneral íba moronor zoriya, fúañti 12 zon militari moijjé, íbar waif ó moijjé en hoitó saár. Yián dukka de hóbor, Saudi Arobor Oliul Ahad zibá asé Muhammad bin Salman, íba de asé Kotoror mazé de asé doura goríbolla aziya foóñiccé goi, Kotoror de asé bacá istikbal goijjé, dini torfot de asé tejaroti taalukat, Holiji mamalikor mazé aró mozid baribólla, tará taawun mozbut óibolla buli ere de asé foila cúruttu de asé Kotoror mazé foóñiccé goi, Kotorottu de asé Bahrain zaibo, Bahrainottu Kuwait zaibo, Kuwaitottu de asé Saudi Arob ruwana óibo. Ar Holiji mamalik ókkol loi ere taawun, tijarot, héndilla hámdordi, muhábbot, ador mozbut ó fanda asé, bibinno ókkol taawun ókkol, dostokot ókkol goríbo en hoódde. Awwal morra Kotoror mazé de asé Muhammad bin Salman, ó zibá Oliul Ahad asé Saudi Arobor, íba de asé doura goríbolla buli foóñiccé goi. Kotoror bacá de asé istikbal goijjé, beca beci cúndor gorí istikbal goijjé. Mozbutor sáte, beci ador doiyar sáte, dini dece de asé, face to face boiyaré de asé, zeddúr niki taalukat hámdordi gorá fore, dostokot sáte goijjé en hoódde. Jarmanor zibá niki president óiye, maiyafua uggúa accíl íba zaiyóre, ar uggúa president óiye de íba aijja cóbot loiye, song goijjé en hoódde ri Jarmanor mazé de asé, noiya president ódode age búçe zibá faiyé, dui party loiyóre miliyóre híbaye, song háiyore hamore gosi loiye en hoódde. Hás gorí de asé Yukrainor hóbor babute de asé, Rus loiyóre de asé, Amerikar de asé, president loiyóre baccit óiye, ki ki óiye de yían aijjó foijjonto no. Ítara hoitó saádde Ingrazir cúru loiyóre, aidde bosór 2022 cúru loiyóre, Yukrainor mazé de asé military ókkol de asé, Rusor military ókkol golibo, en hoitó sar. Kiyólla Ruse honó hotá no maner, Yuropor hotá. Amerikar dómki uddúa no dhorar. Hétolla bóli Putin loiyóre de asé, zibá niki Joe Biden asé, Amerikar sódor loiyóre baccit goijjé de héçe, tará de asé mozbutor sáte baccit no, video link or zoriya. Aijjó foijjonto military ókkolore háttai no loi zagói de hétolla. Duniyar scientist ókkole, duniyar mahér ókkole, tará hoitó saádde ettefakor rai de asé, dini torfóttu no de hétolla. Raciyar military de asé aijjó foijjonto Yukrainor mazé bicí raikké de, en hoór. Yukrainor border mazé de asé Raciyar military tuf ókkol, misail ókkol beca beci loiyóre mustakilla de asé aró jomat de yían dahá zar. Edún nosíhat de Yurupot de Amerikaye hodé ham no ór en hoódde. Mutallek eçé hoitó saádde Amerikar ettehadi dec honnán Kanada hoóde yíano, G7 or bútore yó. Toi Beijing loiyóre zettór mazé safarati taallukat, zettór mazé siri zargói, hóde en hoiyóre de asé Kanadar zibá niki Prime Minister asé, íte hoódde forók no foribó en hoódde. Toi Australia yó de asé ehón hoódde añára yó muntaha gorí felaiyum, Amerika yó gorí felaiyum en hoór. Kiyólla Cina sor sor holla tuli ór mikká ói zargói. Duniyar boro boro átiyar, boro boro technology banai feledde hétolla. Yahá tok ki Londonor magazine mazé lekí de hóde, hypersonic missile hóde íba añí age hoiyí, góntar mazé 6100 kilomitar zagói. Héndilla missile ókkol radare dóri no fare de, héndilla missile ókkol uddúa banaiyóre Cinaye mozbutor sáte gorí felaiyé en hoór. Aró hoitó saádde Cinaye mumika dhoilla dhoilla goríbo. Corona virus óiyore duniyar mazé de asé hosóra óiye de. Cinattú 120 trillion tiañ ói giyói, aró bicí ói giyói. Eto eto baredde Cinattú hom no ór, hétolla bóli de asé. Amerika, Yurupot de asé safaratir muntaha gorí feladde hom az hom. Ikká óli gorí feladde sai en hoódde. Honó mikká pabonti diyó norom gorí no faredde hétolla. Te hétolla bóli mumika hondilla óiye yían Allah zane. Hétara de bout dhoilla endilla endilla hotá ókkol hoóra. Beijing loiyóre de asé safarati taallukat de asé muntaha gorí felaibó en hoitó sar Australia de Amerika. Yíanor mazé de asé Kanadar zibá niki Prime Minister asé íbaye hoódde, hóde añára hóde Kanada ye hóde Beijing loiyóre de asé safarati taallukat siri felaile honó forók no foribó ítarattú. Hóde yían añára taallukat siri felaidde yíanor mazé honó ki parecani no óiyo. En hoiyóre de Kanadar zibá Prime Minister asé íbaye en hoiyóre media ókkolore juab diyé de yían deikké en hoór. Yián dukká de hóbor, Omicron hoiyóre zibá biyaram asé, íba de asé duniyar mazé de asé beca beci felai giyé goi, bout decor mazé giyé. Kintu íba loiyóre zibá corona virus COVID-19 or dabai maijjé, híba loiyóre maillé yó bóle kessú gom ódde endilla dahá zar en hoór. Baáz scientist ókkole hoódde barer en hoór, baáz scientist ókkole dabai corona virus COVID-19 Pfizer ókkol zudi asé de marilé yó kessú tíai zagói bóle íba. Omicron hoóde íba. En hoitó sar, UN ottú en hoitó sar, baáz scientist ókkole en hoitó sar, beca beci scientist ókkole de asé program ókkol gorér. Omicron ibáre de asé, kengori de asé, ibálla bóli dabai ókkol banaiyóre, ibáre defa gorí faribó yíanolla bóli ere de asé. Beca beci boro boro scientist ókkol, pamok ókkol asé, dabai banade, boro boro daktor ókkol asé, ítara de asé, beca beci kucíc ókkol gorér, test goríyore. Omicron ibáre jolde jol ibár dabai banaiyóre de asé, ibáre de asé, ibár duniyar mazé serai felai no zagói fán, ibáre kengori kakoi gorí faribó. Yíanolla bóli de asé, boro boro scientist ókkole dabai banade, ítara kucíc ókkol gorér. UN ottú yó zibá Pfizer asé, COVID-19 or dabai íba maillé yó, kessú de asé Omicron ibá tíai zagói de yían dahá zar en hoór. Zibá niki Pfizer asé, dabai íba maillé yó de asé, UN ottú hoitó saádde, hóde manúic ókkolor Omicron asé de íba tíai zagói, biyaram íba tíai en hoór. Ar baáz scientist ókkole e decóttu hoitó saádde barer en hoór, duniyar mazé háittan decót ói giyói en hoór yá. Ar baáz scientist ókkole hoitó saádde no, ín Pfizer de oinno oinno dabai ókkol marilé de asé tíar en hoór. Biyaram. Aijjó foijjonto mutakked hondilla goillé Omicron ibáre tíya gorá faribó de yían de asé. Confirm gorí de asé UN ottú elan, alon elan gorí no de. Pamok ókkole, scientist ókkole, dabai banade boro boro daktor ókkole de asé. Bibinno dóronor hotá ókkol hoór, ítara tojruba gorédde aijjó. Sóiyi bábe report nelai no de, ibá maillé de asé Omicron gom ó, en hoiyóre de asé report no de.